Kwarorire omote oria gwasumegete? Ninche, nabo okonyeba iga, nogendi roche buna achenchire, ogacha koinyorigwa aye kware konyora Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Karibu, karibu sana. Mbuya mono, Yeso mbuya mono sana. Mbuya mono. Omogaka oyo nyaribo, nkomobekera ekobi eye nere ogerete ende ekinde korwa KPC Kisumu, eyio yare korokwa VOK. Igo omogaka nyaribo na. Inche amarieta ane nkorokwa Jeremy Nyaribo Mboga, nakabeire omoraria nabi bwa Kenya, ngakorera na KBC, nabeire nkang'e emiaka ishirini na moja, na ero nkande. Nagokire sana ase ogontarera, omosike o nyancha nkoiraneria ritang'ani gocha asore, aye buna omoraria omo mwenzangu, ekiagera kwarosirie omoroberi oikeire aba bonsi ba bantarire rero na abande mbare barantarere, ekero bakaigwa eng'ana yane. Ing'ana mbwate mono na omwana ondwarerete, omong'ina nere tari tari taigweti buya mono, lakini mono egento genche genchandete na omwana oyio, oborwaire bwaye bwachete ghafla, naaa nabo boganetie ebesa etari inke koborwaria. Iga are omonto ore ndatebe egesongo ng'a ore grounded taikonyara ko. Gotenena takonyara kogenda, iga iga are iga agoswenena, igo bono nkoirana ng'a mbuya mono kegima ase ogontarera, na nagokire igoro ya omoroberi oyo, gochaka inche ko narure iga aria, oywo okorokwa mwanyagetinge naki kwaroka heritage. Omoroberi oyio na omoroberi omuya sana, oinyoire oinyoire abanto buna bono bang'inyoire iga nagokire, ekiagera ndoche ng'a nigo nagoka bori, mbuya mono sana ase ogocha. Naende ase ere ase heritage eye ntobwate omosani oo osimegete omote mpaka ochire onye iga iga, ng'aki okomoinyora omogaka oteba? Omosike ogendi, ntwasikaine sana ekero narenge obisi. Namaene gochia iga ang'inyoirie inche konyora nebire na omong'ina ong'inyoirie iga iga ng'a nere osimegete omote ore isiko iga iga, omote oyo naende inche igo nasimegete buna amaridadi, lakini ngocha ande nanyora aba abairi bagocha koiyia ama amariogo korwa ase omote oywo. Igo ng'a na egento akorete egento kia ogokumia. Ekero nagoka sana komorora, mbuya moyo are, abange baito twamanyaine engaki eria bachire, buna mwenyora aba Bahati, Kinara, na abande, abande ba abanto ba babo mambo abanto abange ba bararire, lakini inche ningogete ng'a Nyasaye. agenderere kondenda. Inwe, naki nainwe momweba, moche moikaranse iga aria nonye ne esio nkaete ngusia akorwa, esio nere oratara orainyore abagaka baria ba bagotire ntoche tomotarere obisi toramotebie na yaya seino nse nseino ginkobaganeria amaya na gochia bosio ntotarere ebiongosi ao ao ntogende ase chigavana. Ntogende ase aba ba bakonya kwegera batagete babwate erang'o y'ebirogo ebi, erinde batosapoti tobabe tobatwere amate naria barasapoti aba.